Cette histoire vous troublera par sa véracité et son ignominie. Elle vous glacera par la vacuité de ses êtres et sa malheureuse actualité. Quand une personne n'a de qualité que son dévouement entier à la couronne, lorsqu'elle n'entend que le pouvoir dans chacune de ses actions. Mais Adelphes, quand nous trouverons-nous réunis, par tonnerre, éclair ou pluie? Au bout du monde, ou peut-être juste là, nous vous emmenons au milieu d'un âge qui ne résout rien, mais pose la question. Qui est digne, vraiment, de diriger les autres? Y a-t-il une dignité à cela? Retrouvons-nous dans les débuts boueux de cette histoire, soit avant que le soleil ne soit couché. En quel lieu? Dans les genêts. Pour y rencontrer Macbeth. Dis à la reine ce qu'il s'est passé lors de la bataille, telle que tu l'as quittée. Douteuse était l'issue. Comme deux nageurs à bout de souffle qui s'agrippent l'un à l'autre et étouffent leurs efforts. Le détestable MacDonald, puisqu'il faut maintenant le détester, rebelle parfait des îles de l'Ouest, prend le dessus. L'issue semble fatale pour nos troupes. C'est sur ces horizons funèbres que la vaillante Macbeth, méprisant la fortune, brandit l'acier, fumant déjà d'un carnage sanglant, et sans lui serrer la main, ni lui dire adieu, le découpe du nombril jusqu'au mâchoire et fixe sa tête sur nos remparts. À peine la justice, cuirassée de bravoure. Nous crions de joie, Macbeth est couverte du sang de l'ennemi et rit. Ouais, le roi de Norvège en profite pour nous prendre à rebours et tente une fois encore de nous achever. Ce qui ébranle nos capitaines Macbeth et Banquo. Oui, à vrai dire, je dois vous raconter la boucherie à laquelle j'ai assisté. Vous savez que Macbeth et Banquo ont un talent idée pour les armes. Macbeth a compté ses victimes. Banquo l'a suivi. Mes seigneurs, le noble Tan d'Oros souhaite vous entretenir. Faites-le entrer. Que Dieu soit la reine! D'où viens-tu, noble Tan? De filles, grande reine, que les bannières norvégiennes bafouent le ciel. Et leur claquement glace nos gens. A tenté de nous ensevelir sous son armée, par surprise. Dieu merci, Macbeth n'était pas loin. La cuirassée toute épreuve. L'affront se révèle à son égal. Pointe contre pointe, bras contre bras rebelle, pour faire calmer son ardeur. Et pour conclure, la victoire est à nous! Plus jamais cette Tan de Codor ne trahira. Notre confiance et notre cœur proclamaient sa mort immédiate. Et de son ancien titre, allez saluer Macbeth. Ce qu'elle a perdu, la noble Macbeth l'a gagné. Le tambour bat. C'est Macbeth qui vient par là. Macbeth. C'est ainsi, main dans la main, que vont par mer et chemin. Les Adelphes qui font le destin. 3 tours pour toi, 3 pour moi. 3 fois de plus qui font 9. Silence, le charme est noué. Jamais je n'ai vu jour si noir et si clair. À quelle distance sommes-nous du campement royal? Je n'y vois rien. Qu'est-ce que c'est que ça? Créature ni humaine ni monstre, êtes-vous en vie? Quel beau! Parlez si vous pouvez. Salut Macbeth. Salut à toi, Tan de Glamis. Salut Macbeth. Salut à toi, Tan de Codor. Salut Macbeth, qui plus tard sera reine. Salut à toi, Banquo. Moindre que Macbeth, mais plus grande. Moins heureuse, mais plus heureuse pourtant. Tu engendreras des rois et reines, sans être reine toi-même. Donc salut à vous, Macbeth et Banquo. Restez! Oracle incomplet! Par la mort de mon père, je suis Tan de Glamis. Mais de Codor comment? La Tan de Codor est vivante. Et être reine n'est pas plus crédible qu'être Codor. Dites-moi d'où vous donnez cette étrange connaissance. Parlez, je vous l'ordonne. Elle disparue Dans l'air. Vos enfants seront rois. Vous serez reine. Tan de Codor aussi. N'est-ce pas ce qu'elles ont dit? Salut toi, Macbeth, Tan de Glamis. La reine a reçu le bonheur, Macbeth. La nouvelle, ton succès. Nous sommes employés pour t'offrir les merci de la reine. Comme gage d'un plus grand honneur, elle m'a chargé en son nom
appelé Tal de Candor. Et de ce titre, je te salue, très noble Tal, puisqu'il t'appartient. Quoi, ces sorcières ont dit la vérité? Tanne de Codor est vivante. Pourquoi m'habillez-vous de vêtements d'emprunt? Celle qui fut la Tanne vit toujours. Mais sous le poids d'un lourd jugement, elle porte cette vie qu'elle mérite de perdre. Ces trahisons capitales, avouées et prouvées, ont provoqué sa chute. Nous vous quittons maintenant pour retrouver la reine et parler de la paix qui suivra cette terrible guerre. Merci pour vos mots. Glamis, Tanne de Codor, le plus grand reste à venir. N'avez-vous pas espoir que vos enfants soient rois et reines, quand celles qui m'ont promis le titre de Codor ne leur ont promis rien de moins? Je sens le danger de la vanité vous guetter. Tout cela, plus pour de bon, pourrait vous enflammer pour la couronne. Bien souvent, pour nous conduire à notre perte, les puissances des ténèbres nous disent des vérités, pour nous trahir, ont des affaires plus graves. Si le sort veut me couronner, eh bien, le sort peut le faire. Songez à ce qu'il s'est passé. Et plus tard, avec le recul qui pèse toute chose, nous en reparlerons. À cœur ouvert. Allons trouver la reine. Profitez de la paix que vous avez amenée, car courte sera la période de la félicité. Comme des sorcières au bûcher, votre paix brûlera de vos péchés. Et Macbeth sera reine d'un cimetière qu'elle aura elle-même provoqué. En attendant, chère reine, gouvernez tant que vous le pouvez, avec sagesse et calme. Car qui sait combien de temps dure un règne? Codor a-t-elle été exécuté ou bien ceux qui en avaient la charge ne sont-ils pas encore de retour? Ma mère est suzeraine. Ils ne sont pas rentrés. Mais j'ai parlé à quelqu'un qui l'a vu mourir et qui rapporte qu'elle a très franchement avoué ses trahisons, imploré le pardon de votre Altesse et témoigné un profond repentir. Rien de sa vie ne l'honorera autant que sa façon de la quitter. Elle est morte comme une personne qui est appris par cœur à mourir, pour rejeter le plus précieux de ses biens comme une chose insignifiante. Il n'est point d'art pour déchiffrer une âme sur un visage. Sur cette jeune femme, j'avais fondé une confiance absolue. Très noble cousine, ma chère Macbeth et vous, noble Banco, mes joies débordantes, ivres de plénitude, cherchent à se cacher. Merci d'être là. Fille, fils, cousin, cousine, Tanne, et vous dont le rang est le plus proche, sachez-le. Nous souhaitons fonder notre succession sur notre aînée Colmina, que nous nommons désormais princesse de Cumberland. Cet honneur ne doit pas rester isolé, ni seul le revêtir. Mais des signes de noblesse comme des étoiles brilleront sur celles qui l'ont mérité partout. Pour votre château, chère Tanne de Codor, nous attacher encore plus étroitement à vous. Le repos et fatigue, s'ils ne sont pas pour vous. Je vais moi-même vous précéder et réjouir l'oreille de mon mari de votre approche. Humblement, je prends congé de vous, Noble Codor, la princesse de Cumberland. Voilà une marche sur laquelle je trébucherai, que je dois franchir, car elle est sur ma route. Il faut que j'envoie une lettre à mon mari. Noble Banco, elle est aussi vaillante que tu le dis, et je me nourris des éloges qu'on lui décerne. Ils me sont un festin suivant celle dont le zèle a pris les devants pour nous offrir la bienvenue. Elle est un parent sans égale. Une marche de plus vers le bain de sang. Une marche de plus vers notre histoire. Un pas qui rapproche de la fin. Mon cher époux, je dois te raconter l'apparition terrifiante et délicieuse que j'ai croisée. Glamis, Codor, reine. Glamis, Codor, reine. j'ai honte de penser qu'une envie folle me prend de régner. J'ai peur de penser à ce qui peut l'accélérer. Glamis et Codor, tu es et tu seras ce qu'on t'a promis. Pourtant, j'ai peur de ta nature. Tu veux être grande. Tu n'es pas sans ambition, mais il te manque la dureté qui doit la seconder. Ce que tu veux hautement, tu voudrais l'obtenir saintement. Tu ne peux pas tricher, mais tu voudrais gagner à tort.
hâte-toi de me rejoindre, que je verse mon ardeur dans ton oreille, et fouette par la force de ma langue tout ce qui t'écarte du cercle d'or, dont le destin et une aide surnaturelle semblent vouloir te couronner. Quelle nouvelle? La reine Duncan vient ici ce soir. Tu es fou de dire cela! Ta maîtresse n'est-elle pas avec elle? Si c'était vrai, ne m'aurait-elle pas averti pour les préparatifs? Ne vous déplaise, c'est vrai. Notre Tan approche. Une de mes compagnes a devancé, qui, presque morte d'essoufflement, eut à peine la force de délivrer son message. Que l'on prenne soin d'elle. Elle apporte une grande nouvelle. Le corbeau même est enroué. Froisse la fatale entrée de Duncan sous mes remparts. Venez, esprits, qui veillez sur les pensées de mort, le crâne à l'orteil. Gorgez-moi de la cruauté la plus noire. Paississez mon sang. Barrez tout accès et passage à la pitié. Grande Glamis, noble Codor, plus grande encore par le salut qui s'ensuivit. La lettre m'a transporté au-delà de ce présent aveugle, et voilà que j'éprouve l'avenir à l'instant. Mon très cher amour, la reine Duncan vient ici ce soir. Quand repart-elle? Demain, selon son intention. Le soleil ne reverra jamais ce demain. Celle qui vient, il faut s'en occuper. C'est moi la charge de la grande affaire de cette nuit, qui pour toutes nos nuits et nos jours à venir donnera à nous seuls le pouvoir souverain et la maîtrise. Nous en reparlerons. Prenez un air joyeux, la future reine. On s'inquiète de voir un visage soucieux. Je me charge du reste. Nous en reparlerons. Oui. Je te parlerai doucement dans l'oreille. Et toute autre idée glissera hors de ta tête. Tu seras couronné. Voyez, notre hôte adoré nous attend déjà. Nous vous prions d'excuser les peines que nous vous donnons et de nous remercier de l'opportunité que nous vous causons. Macbeth, notre noble Codor. Nous étions sur tes talons et nous nous proposions de la précéder ici, mais elle monte à merveille. Et cela lui a permis de nous devancer, belle et noble hôte. Nous sommes vos invités ce soir. Mais nous sommes en tout point et pour toujours prêts à vous rendre ce qui vous appartient. Ce que vous voyez ici, ne sont que les terres dont votre grandeur nous a royalement pourvus. Amplement mérité. Pouvez-vous nous montrer nos appartements? Que nous nous débarrassions de la crasse du voyage avant de profiter de votre hospitalité. Par ici, ma reine. Merci, ma reine. Par ici, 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 ma reine. Macbeth sera reine! Si c'en était fait quand c'est fait, alors ce serait bien. On l'aurait vite fait si l'assassinat pouvait tout accomplir et tout finir ici. Rien qu'ici, sur ce banc de sable du temps, nous risquerions la vie à venir, mais ces actes-là trouvent toujours ici-bas leur sentence. Des leçons sanguinaires qui, une fois apprises, reviennent tourmenter leurs auteurs. Je suis sa parente et son sujet. Deux puissantes raisons contre l'acte. Et puis je suis son hôtesse, qui devrait à ces meurtriers fermer la porte et non tenir moi-même le couteau. La reine Duncan exerçait son pouvoir avec une telle modération, elle s'est montrée si pure en sa haute fonction que ses vertus viendront comme des anges d'une voix de trompette contre l'horreur damnée de son assassinat. Elle a presque fini le souper. Pourquoi avez-vous quitté la salle? Nous n'irons pas plus loin dans cette affaire. Elle vient de m'honorer, j'ai acquis, auprès de toutes sortes de gens en estime de rue. Il convient maintenant de porter dans tous les éclats de sa fraîcheur, et non de rejeter si vite. Était-il ivre, l'espoir que vous aviez revêtu? S'est-il endormi depuis? S'éveille-t-il à présent pour regarder, vert et blafard, ce qu'il osait librement dire? Paix, je te prie. J'ose tout ce qu'il convient d'oser. Qui ose plus n'est pas humain. Et quelle bête fauve alors! Le film me dévoilait cette entreprise. Quand vous l'avez osé, j'ai vu en vous une reine née.
Et si nous échouons? Nous, échouer. Vissez votre courage jusqu'à son cran d'arrêt. Nous n'échouerons pas. Quand la reine Duncan sera endormie, sa rude journée de voyage, et que l'incité, en profond sommeil, j'abrutirai ses deux gardes si fort de rasades de vin que leur mémoire, si ardente du cerveau, ne sera plus qu'une fumée. Que ne pourrons-nous tenter, vous et moi, contre une reine sans défense? Que pourrons-nous attribuer ces éponges officiers qui porteront la faute de notre grand meurtre? Ne croira-t-on pas que nous aurons marqué de sang ces deux dormeurs qui partagent sa chambre et usés de leur propre poignard? Que tout cela est leur œuvre? Qui voudra croire le contraire? Quand nous ferons rugir notre deuil, nos cris sur sa mort. Je suis résolue et je tends toutes les forces de mon corps vers ce terrible exploit. Venez, trompons-les de notre air le plus clair. Un air faux, un cœur faux doit cacher le secret. J'y vais, CP. N'écoute pas, Duncan, ce qui sonne dans l'air. C'est un glas qui t'appelle au ciel ou en enfer. Ah! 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 Ce qui les a rendus ivres m'a rendu intrépide. Ce qui les a éteints m'a enflammé. Écoutez, silence. C'est la chouette qui a crié. Fatal veilleur qui porte le plus sinistre bonsoir. Il est à l'œuvre. Les portes sont ouvertes. Les gardes gorgés de vin narguent leur fonction de leur ronflement. J'ai si bien drogué leur boisson que mort et nature se querellent pour décider s'ils vivent ou s'ils meurent. Mais pourquoi ils vont apporter ces poignards de là-bas? Il doit y rester. Allez l'y remettre. Et barbouiller de sang les gardes endormis. Je n'y retournerai pas. J'ai peur de penser à ce que j'ai fait. En ferme volonté. De grosses poignards. Les dormeurs et les morts ne sont que des images. C'est l'œil de l'enfant qui a peur d'un diable peint. S'il saigne encore, je dorerai de sang le visage des gardes. Il faut que c'est la part de leur crime. Et vous, nettoyez-vous. Le crime coule de votre visage. Où frappe-t-on? Qu'ai-je donc que le moindre bruit m'épouvante? Quelles sont ses mains? Elles m'arrachent les yeux. Tout l'océan pourra-t-il laver ce sang de mes mains? Mes mains sont de la couleur des vôtres maintenant. J'entends frapper à la porte sud. Retirons-nous dans notre chambre. Le dos nous lavera de cet acte. Et dès lors, ce sera facile. Votre sang-froid vous a faussé complètement. Écoutez, frappe encore. Quittez votre robe de chambre, de peur qu'un incident nous appelle et nous montre que nous étions réveillés. Ne soyez pas si piteusement perdus dans vos pensées. Connaître mon acte, plutôt ne pas me connaître moi-même. Réveille Duncan avec tes coups. Ah, si tu le pouvais. Voilà ce qui s'appelle. Si un homme était parti de l'enfer, il serait tout le temps retourné la clé. Regardez là-bas. Il y a des belles portes. Il y a plein de portes. Je vous assure, accrochez-vous. Regardez, il y a de toutes les couleurs. Elles sont magnifiques. Toc, toc, toc. Qui est là par Belzébuth? Fermez. Qui s'est pendu en voyant arriver l'abondance. Entrez. Entrez si vous avez transpiré. Toc, toc, toc. Qui est là? Par l'autre nom du diable. Par un jésuite qui n'a pas promptement suivi la voie de Dieu. Eh bien, celle d'à côté. Entrez, entrez. Il y a de la place, entrez. Il y a de la place pour tout le monde, je l'assure. Toc, toc, toc. Qui est là? Un tailleur anglais. Qui nous vient pour avoir volé ses idées à son voisin. Entrez ici, vous pourrez chauffer vos outils. Entrez tous, oui. Entrez tous, oui. Ceux qui ne marchent pas droit, les infirmes et les informes, les rejetés, car en réalité, seuls les pauvres qui n'ont pas su pactiser se retrouvent dans les bras du démon.
Les autres s'en sortent de quelques douces paroles et d'une main bien graissée. Saint-Pierre leur ouvre les portes du paradis. Qui a un jour pensé que la mort était honnête? Le trépas comme la vie est pavé d'injustice. Venez ici au moins, on se moque des convenances et on se réchauffe les cœurs. Vous n'étiez pas assez prestigieux dans la vie. Vous le serez dans la mort. C'était si tard, l'ami, quand vous êtes allé au lit? Pour que vous soyez resté couché si tard? Pardon, monsieur. Nous avons fait la fête jusqu'au second chant du coq. On était tous sur le fond, complètement défaits. Ta maîtresse est-elle levée? Je crois que vous avez gagné jusque dame des morts avec vos coups. Elle est là qui se lève, madame. De Blotane, bonjour. La reine est-elle levée? Elle m'a ordonné de venir la trouver de bon matin. J'ai presque manqué l'heure. Suivez-moi, je vais vous emmener à ses appartements. Nous y voilà. Je prends la liberté d'entrer, puisque cette tâche m'est commandée. La reine partait aujourd'hui. C'est ce qu'elle a décidé. La nuit a été turbulente là où nous dormions. Le vent sifflait, comme au jour dernier. Certains disent que la terre a tremblé. En effet, la nuit a été rude. Non! Que se C'est passe-t-il? facile! La reine! La vie! Le soleil n'a pas... Que dites-vous, la vie? Qu'avez-vous vu? Un meurtre! Sonnez la cloche d'alarme, le pire meurtre a été commis! Le soleil a été défait par la force! Sonnez l'alarme! Sonnez l'alarme! Que se passe-t-il pour qu'ici hideuse trompette appelle à nous rassembler? Répondez-moi. Quoi? La reine a été assassinée! Si j'étais morte 1 heure avant cette minute, j'aurais vécu un temps béni. Car dès cet instant, plus rien n'a de prix dans ce monde mortel. Quelque chose est arrivé? Pourquoi ces cloches? La reine, votre mère, a été tuée. Les gens dans sa chambre sont les responsables. Leurs paumes et leurs nez étaient couverts de sang royal. Et leurs palières tout également. Ils avaient l'œil hagard et l'air fou. Cependant, je me repens de la fureur qui m'a poussé à les tuer. Mais quoi? Pourquoi avoir fait cela? Par bouleversement, par loyauté, par stupeur et fureur. Nombreuses sont les raisons qui m'y ont poussé. Mais les raisons d'une folle sont-elles fiables? J'ai été aveuglée par l'ignominie de leurs gestes. N'ont-ils pas été poussés eux-mêmes par une folie? N'ont-ils pas été soudoyés par le destin d'une autre? Quelle idée pourrait pousser de pauvres gardes à ôter la vie de si puissantes personnes, si c'est la soif de vengeance d'une autre, la soif du soleil d'une autre? Je vous propose de nous concerter avec toutes les personnes concernées, afin, ainsi, la lumière pourra être faite. Oh, comme je m'en veux d'avoir supprimé les coupables. Suivez-moi, mes amis, allons nous réchauffer et boire. Des corps remplis réfléchissent mieux et traversent le chagrin plus clairement. Ma sœur, qu'allez-vous faire? Notre mère est morte. Ne les rejoignons pas. Tu as entendu Banco? Montrer nos douleurs, nos ressentis est une tâche que le fourbe accomplit aisément. Nous ne sommes pas en sécurité. Pas encore soleil, mais bientôt en devenir. Je ne veux pas mourir si jeune que je n'ai encore connu la joie d'être adulte. Je pars pour l'Angleterre. Et moi pour l'Irlande. Nos fortunes séparées, nous nous protégerons mieux. Là où nous sommes, il y a des poignards dans les sourires. Plus proches par le sang, plus près de le verser. Nos vies ne sont pas assurées ici. La mienne en premier lieu, la tienne si je pars. Alors adieu ma sœur. Puissions-nous nous retrouver dans de meilleures conditions. Puissiez-vous un jour régner sur notre belle Écosse, aussi sagement que notre mère. D'ici là, adieu ma sœur.
Nos ennemis ont décidé de fuir notre belle Écosse. Nous les attendons de pied ferme. Car tout crime impuni laisse dans ma bouche un goût de sang. Les enfants de la reine n'ont pas daigné faire face. Je prends donc la responsabilité d'endosser le rôle que vous m'imposez. Je serai reine. Tu as tout maintenant. Reine, Codor, Glamis, tout ce que les adelphes du destin ont promis. Et j'ai peur que tu n'aies joué d'un jeu très noir pour l'obtenir. Cependant, il fut dit que cela ne resterait pas dans ta postérité. Mais que moi-même, je serais la mère et la racine de nombreuses reines et rois, s'il en fut quelque vérité. Et si pour toi, Macbeth, leurs dires sont éclatants, ne peuvent-elles pas être oracles pour moi? Voici notre principal convive. Nous donnons un souper solennel ce soir, et j'y sollicite votre présence. Bien, votre Altesse. Mon fils et moi partons en balade à cheval, mais ne serons de retour pour le souper. Vous allez loin? Assez. Si mon cheval n'est pas assez rapide, nous emprunterons à la nuit obscure une route 2. Ne manquez pas notre festin. Tenons, ma reine. Savez-vous que nos parricides de cousins-cousines se sont établis en Angleterre et en Irlande? Y a-t-il pire traîtrise et délation que celle-ci? Nous en reparlerons à votre retour, avec les autres affaires d'État. D'ici là, adieu. Adieu. Que chacun soit maître de son temps jusqu'à 7 heures du soir. Afin d'avoir plus de plaisir à vous accueillir, nous souhaitons rester seuls jusqu'à l'heure du souper. Notre peur de Banquo est une écharde profonde. Dans sa royale nature, règne quelque chose qui effraie. Il est le seul être dont l'existence me fait peur. Et devant lui, comme dit-on, mon génie tremble. Cléopâtre devant Marc-Antoine. Faites-les entrer. Mes chers amis, avez-vous pu réfléchir à ma proposition d'hier soir? Je vous ai déjà prouvé ô combien il est dangereux pour l'équilibre du royaume. Oui, votre Altesse. Vous sentez-vous assez solide pour aider la couronne? Les coups et les malheurs de ce monde, mon poids exprès, je suis prêt à tout pour braver ma condition. Je suis si fatigué par les revers de la fortune que je risquerai ma vie sur la moindre chance de l'améliorer ou de m'en défaire. Savez-vous que Banquo est votre ennemi? En effet. Il est le mien aussi, et animé d'une haine si sanglante que chaque minute de son existence est un coup de poignard au cœur même de ma vie. C'est pourquoi je sollicite votre assistance, afin de masquer l'affaire au regard des communs pour diverses raisons. Nous sommes désolés, votre Altesse. Prenez les chemins des cuisines et remplissez vos panses, avant de vider la sienne aussi. Son fils Féande l'accompagne, et il serait de bon ton de ne pas le laisser parler de ce qu'il a vu. Et pour cela, le plus simple reste la suppression. Le père et le fils contre 2 bourses bien garnies. La douce reine, les ridés se feront sévères. Soyez vifs et enjoués ce soir parmi nos invités. Ce qui doit être fait sera fait et ne dépend plus de vous. Ni ne vous regarde. Je le serai, mon amour. Soyez de même, je vous prie. À l'heure où la cloche sonnera, un acte de terrible mémoire sera exécuté. Il y a du sang sur ton visage. C'est celui de Banquo. Il est mieux sur ton visage que dans ses veines. Est-il expédié? Il a la gorge tranchée, c'est moi qui l'ai fait. Et son fils, Léance? Très noble maîtresse. Fléance s'est échappé. Comment? Mais Banquo est en sûreté. Oui, votre Altesse. En sûreté dans un fossé Ouija. Avec une vingtaine d'entailles à la tête, dont la moindre est mortelle. Merci pour cela. Voici le grand serpent écrasé.
Quant au petit qui s'est enfui, un jour peut-être, il sera rempli de venin. Mais pour l'heure, pas de gros battants demain, nous en reparlerons. Vous déverrouillez. C'est comme si le festin était payant. Quand on ne dit pas assez pendant qu'il se déroule qu'on l'offre de bon cœur, autant dîner chez soi. C'est-il à votre attente de vous asseoir? La table est au complet. La place est réservée, sire. Où? Ici, qu'est-ce qui vous trouble? Lequel d'entre vous a fait cela? Tout va bien, votre Altesse. Va-t'en! Levez-vous, je l'entends bien. Restez assis, noble ami. La reine est souvent ainsi, et cela depuis sa jeunesse. Je vous en prie, restez assez. C'est une crise passagère, dans un moment, elle sera rétablie. Si vous l'observez trop, vous allez l'irriter et prolonger son mal. Mangez, ne faites pas attention. Êtes-vous devenu un monstre? Mon poing! Mais le diable s'est invité dans ma vision et cache le repas! Oh, niaiserie, ce n'est qu'une image peinte par votre peur. Comme ce poignard tracé dans l'air qui disiez-vous, ou qu'on disait à Duncan. Mangez, mangez, chers convives, que l'on rapporte à outrance de quoi se remplir la panse. J'ai le honte, pourquoi ces grimaces? Et je t'en prie, vois, observe, regarde-la! Et qu'importe, si tu peux hocher la tête, parle aussi! C'est ça, disparaît, image du démon! Aussi vrai que je suis ici, je l'ai vu! Mon Altesse adorée, vos nobles amis vous réclament. Oh, j'oubliais. Ne vous séparez point, mes très dignes amis. J'ai une étrange infirmité qui n'est rien pour celles et ceux qui me connaissent. Eh bien, amitié et santé à tous. Donnez-moi du vin à ras-bord. Je bois à la joie générale de toute la tablée. À notre cher ami Banco, qui nous manque, que j'aimerais qu'il soit parmi nous. À tous et à lui buvons, et tous nos vœux de belle vie à tous. Arrière! Hors de ma vue! Que la terre te cache! Tes os n'ont pas de moelle, ton sang est froid. Détourne ton regard quand la vie est absente. Ne voyez là qu'une chose coutumière, rien d'autre, simplement, elle gâte le plaisir du moment. Va-t'en, horrible spectre! Chimère inconsistante, va-t'en! Elle est partie. Je redeviens royale. Je vous en prie, restez assis. Je vous en prie, ne parlez plus. Elle va de mal en pis. Toute question l'enrage. À toutes et à toutes, bonne nuit. Partez sans souci du protocole et partez. Tout de suite! Demain, j'irai voir les adeptes du destin. Je veux en savoir plus. Je suis allée trop loin et maintenant, je suis prête au pire pour connaître le pire. Aussi, j'enverrai quelqu'un en porte de Macduff qui ne sait pas présenter au dîner. Il faudra qu'il m'explique ou qu'il meure. Tout doit céder le pas. Je me suis dans le sang, avancé si loin que, même si je décidais de ne plus patauger, faire marche arrière serait aussi pénible que poursuivre. J'ai d'étranges choses en tête que ma main veut exécuter. Elles doivent être faites avant d'être sculptées. Il vous manque ce qui préserve toutes les créatures. Le sommeil. Oui, allons dormir. L'étrange apparition qui a su me trahir est une peur novice et qui doit s'endurcir. Nous sommes encore si jeunes dans le crime. Comme ça, Banco meurt. Son fils survit. Il est bientôt l'heure. Bientôt l'heure. Macbeth, tiens-toi prête, car ton histoire touche à sa fin. Macbeth. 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 Je vous ai trouvé. Où nous Nous t'avons l'avons trouvé. Parle, interroge. Nous répondrons Qui sont mes ennemis? Macbeth, Macbeth, Macbeth. de Macduff, garde-toi. Garde-toi du teint de fif. Voilà ma peur confirmée. Sois sanguinaire, hardi et résolu. Nargue le pouvoir de l'homme, car nul né d'une femme ne portera atteinte à Macbeth. Macbeth jamais ne sera vaincu avant que le grand bois de Birnam n'atteigne la haute colline de Dunsinane et ne marche contre lui. Cela ne sera jamais. Qui peut recruter la forêt? Ordonner à l'arbre d'extirper sa racine enchaînée à la terre? Dis-moi maintenant si votre art peut révéler cela. La descendance de Banco régnera-t-elle un jour sur ce royaume? De Banco sont nés des enfants qui eux-mêmes enfanteront. Mort, Banco reste dans les yeux de sa descendance, et par celle-ci sera le soleil de l'Écosse. Horrible vision, tout cela est vrai.
Oui. Qu'il y a là? Les as-tu vus, toi aussi? Les adeptes du destin ont pris la porte avant que je les congédie, les as-tu vus? Non, votre majesté. Je suis venu pour porter la nouvelle que Macduff a fui l'Angleterre. Comment? Le château de Macduff! Je veux le prendre par surprise, ne laisser aucun survivant! Femmes, enfants, toute âme infortunée, je veux les voir suer du sang qui les a fuis. Votre Altesse, grande par la nature et future reine légitime, employons le glaive meurtrier et couvrons de notre corps notre pays natal terrassé. Chaque jour, de nouvelles veuves hurlent et de nouveaux orphelins gémissent. Je suis venu vous trouver pour que vous reveniez vers nous. De nouvelles douleurs frappent le ciel comme si il ressentait les douleurs de l'Écosse et les criait à la face du ciel, à la face du monde. Macduff, ce tyran dont le seul nom couvre nos langues de cloque, était autrefois tenu pour honnête, vous l'aimiez. Elle ne vous a encore rien fait. Je suis jeune, mais je connais les tours que peuvent jouer les amis ennemis d'un ennemi. Je ne suis pas un traître. Mais Macbethley, ne vous offensez pas. Je ne parle pas par crainte absolue de vous. Je pense que notre pays est en péril. Il pleure, il saigne, et chaque jour une entaille nouvelle s'ajoute à ses blessures. Je pense aussi que des bras pourraient se soulever pour soutenir mon droit. J'ai reçu l'offre du Saint-Roi d'Angleterre de milliers de soldats. Mais malgré tout cela, j'ai peur. Car je sais qu'une fois la tyran vaincue, notre glorieux pays en héritera d'une nouvelle. Qui donc? Moi? De l'horrible enfer ne peut venir un démon si damné qui dans le mal surpasserait Macbeth. Des vertus qui conviennent à une reine? Justice, vérité, tempérance, équilibre, courage, force morale et j'en passe, je n'en ai aucune trace. Mais je regorge de toutes les variations du vice. Penses-tu qu'une personne couverte de démons puisse gouverner correctement son pays? Votre mère, la reine, était une très sainte reine. Comment faire quand la plus légitime héritière du trône se frappe d'interdit, se tient pour maudite et blasphème sa race? Vous n'êtes pas face au bon miroir, en majesté. Macduff! Macduff, Noble cousin, que se passe-t-il? L'Écosse en est-elle toujours au même point? Hélas, pauvre pays. Presque effrayé de se reconnaître, on ne peut plus l'appeler. Notre mère, c'est notre tombe où plus rien ne sourit, hormis celui qui ne sait rien. Quel est le tout dernier malheur? Celui d'il y a une heure, aussi peu qu'il l'appelle, chaque minute un enfant nouveau. Qui concerne-t-il? La cause générale ou un chagrin particulier? Il n'y a point d'âme honnête qui prenne sa part dans ce malheur, bien qu'en réalité, il ne concerne que vous. S'il est à moi, ne le retenez pas. Les oreilles en voudront pour toujours à ma langue, qui va leur infliger le son le plus douloureux qu'elle n'ait jamais entendu. Votre château a été pris par surprise, votre femme et vos enfants, sauvagement massacrés, vous en dire la manière est impossible. Les enfants aussi? Je suis désolée. C'est ma faute. J'ai pensé à mon pays avant de penser à ma famille. Ils furent tous massacrés à cause de moi. C'est ma faute si ce carnage s'est abattu sur leurs âmes. Que ceci soit la pierre sur laquelle s'aiguise votre épée. Que le chagrin se change en colère. N'émoussez pas votre cœur, enfiévrez-le. Mais moi, face à ce démon d'Écosse, place-le à la portée de mon épée. S'il en échappe, que le ciel lui pardonne aussi. Notre armée est prête, allons trouver le roi. Macbeth est un fumeur prêt à tomber. Va-t'en, crache d'année, va-t'en, je te dis. L'enfer est ténébreux, j'ai peur. Pourquoi j'ai peur? Je ne devrais pas. Pourquoi aurions-nous peur de qui le saurait, quand nul ne peut demander des comptes à notre pouvoir? À qui
Qui aurait cru que la vieille femme avait tourné tant de sang? Le dame de Fival est une femme. Où est-elle à présent? Quoi, ces malins ne seront-elles jamais propres? Ah, c'est monseigneur, assez. Vous allez tout gâter avec votre essayement. Oh là! Il y a encore l'odeur du sang! Tous les parfums du monde ne pourront purifier ses mains! Ah, lavez-moi les mains! Ah, enfer damné, lavez-moi les mains, coupez-les! Oh, lavez-moi les mains! Lavez-moi les mains! Oh, mettez votre robe de chambre! N'ayez pas l'air si pâle! Je vous le dis encore, Banco est mort et enterré, il ne peut pas sortir de sa tombe. Chut! J'entends là. Le lion frappe. Venez vite! Donnez-moi votre main et couchons-nous dans l'innocence fabriquée des amoureux endormis. Chut. Je suis là. Je porterai ce fardeau avec vous en silence. Chut! Tous le savent, mais tous se taisent à présent. Écoute le silence comme il est bon. Demain, nous nous laverons à nouveau. Et la tâche cessera de croître. Elle pâlira jusqu'à disparaître avec nos péchés. Où sont-ils partis tous? Où sont ces lâches? Non! Ne m'apportez plus de nouvelles. Tant que le bois de Birnam ne marche pas sur Dunsinnan, je suis prémunie contre la peur. Qu'est-ce que cette petite Colnina? N'est-elle pas née d'une femme? Allez, fuyez, Perfectan! Et mêlez-vous à ces Anglais de pacotille! Il est 10 000! Il est que le diable te noircisse, canaille à face de crème! Où as-tu pris cette figure d'oie? 10 000, il y a 10 000 soldats! Ouais, grenouille, quoi? Réponds! Soldat, majesté, soldat, il y a 10 000! Va te griffer la face et fais rougir ta peur, petit homme aux formes couleur de lys. Quel soldat, pitre! La mort de ton âme! Les joues blanches comme l'âge ton conseillère de peur. Quel soldat face de l'écaillé? L'armée anglaise ne vous déplaise. Il y a 10 000. Sors-moi ta face d'ici. Je ne craindrai ni mort ni destruction prochaine, tant que le bois de Birnam ne marche pas sur Dunsinnan. J'espère que les jours sont proches où nous pourrons dormir en paix. Quel est ce bois devant nous? C'est le bois de Birnam. Que chaque soldat découpe une branche et qu'il les porte devant eux. Ainsi nous pourrons dissimuler les effectifs de notre armée et inspirer de faux rapports aux éclaireurs ennemis. Ce sera fait. Prépare-toi, Macbeth, pour ta destitution et ta mort. Sous tes apparences aimables, tu t'es montré démoniaque et tu n'as reculé devant rien pour usurper les pouvoirs qui me revenaient de droit. Vois, démon, la forêt marcher sur toi. Que se passe-t-il? Dites-moi, quelqu'un? La reine, votre époux, est mort. Comment? La fatigue et la folie l'ont emporté sur sa raison. Et du vivre, il n'en aura plus. La vie n'est qu'une ombre en marche. Un pauvre acteur qui se pavane et se démène son heure durant sur la scène, et puis qu'on n'entend plus. Adieu, mon roi. Avec toi s'éteignent tes péchés et alourdissent les miens. Quoi? Ne peut-on pas se recueillir en paix dans cette demeure lugubre? Pars, dépêche-toi avant que tu ne fasses partie de mes remords. Ma reine majesté, je dois vous remporter ce que j'affirme avoir vu, mais ne sais comment le faire. Parle! Je n'ai plus le temps pour l'attente. Comme je montais la garde sur la colline, j'ai regardé vers Birnam et aussitôt il me sembla que le bois se mettait en mouvement. Menteur! Esclave! Faisons dur votre courroux si ce n'est pas vrai. À 3000! D'ici vous l'avez, qui vient? Si c'est faux, au prochain arbre tu seras pendu vivant jusqu'à ce que la mort te dessèche. Si tu dis la vérité, je me moque que tu m'en fasses autant. Si ce que tu garantis est avéré, on ne peut fuir d'ici ni même y rester. Les adelphes du démon m'ont eu. Le bois marche et moi je ploie. Aux armes! Aux armes! Du soleil, je commence à être fatiguée et voudrais que l'ordre du monde fût défait. Allons mourir ensemble, mes amis, puisque tel est le destin que l'on m'a assigné. Quel est ton nom? Tu tremblerais de l'entendre. Je pourrais porter un nom plus brûlant que tous ceux de l'enfer, je ne tremblerai pas.
Macbeth! Le diable lui-même ne pourrait porter un nom plus haïssable à mon oreille. Non, ni plus redoutable. Tu mens! De mon épée, je prouverai que tu mens! Jeunesse fougueuse, mort certaine. Pourquoi irais-je faire la bouffonne à la rebelle et mourir sur ma propre épée? Tant que je vois des vies, les plaies leur vont mieux qu'à moi. Retourne-toi, chaîne de l'enfer! Retourne-toi! N'en as-tu pas marre d'assassiner? Si ce n'est ma main qui te tue, les spectres de ma femme et mes enfants me hanteront toujours. C'est toi que je veux, Macbeth, retourne-toi! Entre toutes les personnes, je t'avais évité. Retire-toi. Mon âme est déjà trop chargée du sang des tiens. Je n'ai plus rien à te dire. C'est mon épée qui parle. Ma vie est sous un charme. Elle ne cédera pas à quiconque n'est d'une femme. Que le diable te la prenne. J'ai été arraché du ventre de ma mère avant terme. Vive la reine! Vive la reine! Nous ne laisserons pas s'écouler longtemps avant de récompenser l'amour de chacun et de chacune. Tan, cousins, cousines, soyez désormais citoyens et citoyennes, les premiers que l'Écosse au nord de ce nom. Ainsi, dans les décisions, vous aiderez, participerez à la vie politique et sociale du pays. Rappelez de l'étranger nos amis exilés qui ont fui les pièges de la tyrannie soupçonneuse. Débusquer les ministres cruels de cette bouchière morte et de son diabolique roi, qui, dit-on, de ses mains violentes, a arraché sa propre vie. Nous avons tant de choses à reconstruire, mais, en reprenant la voie de ma mère, je décide de choisir le chemin, non pas de la tyrannie, mais de l'apprentissage et du vivre ensemble. Cela, et toutes les autres choses, nous les ferons dans l'harmonie, en temps et lieu. Merci à toutes et tous ensemble, à chaque personne qui nous ont choisis et aidés, malgré la violence de l'adversaire, malgré les peines qu'elle a fait couler dans nos rangs. Aujourd'hui, nous choisissons ensemble de nous tourner vers des lendemains meilleurs. Ainsi se termine le commencement de notre histoire. Ainsi débute la vôtre, Celle qui doit encore être écrite, celle incertaine. qui à tout instant Peut basculer d'un côté ou de l'autre de l'histoire. Peu de chaleur juste après. Vous pouvez les attendre dehors et merci beaucoup d'être venus et bravo encore.